Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ke Dorbar Senrai jong ke Yeng Dorbar Thawan jong ke Jela Meghalaya akan sesdang nadu ke Shipho Terik Ubenai Nailor Arajar Arpuwei batkan kut hadu ke Khatnyo Terik Ubenai Nailor Arajar Arpuwei. Ulampang jong ke Yeng Dorbar Thawan ke Jela uba medba lingdo ha ukurwo balapha shikilat pathai khubor ulaong. Baka jingbu sengi ban penlong ye kene ke Dorbar Senrai jong ke Yeng Dorbar Thawan kalong hadin ke jingnya selok lang ha pedeng ke Sarkar Jela balami khmat da sembut Menteri Rangba uba Preston Tensong lembar undang elam jong ke Liang Persha u Dr. Mukul Sangma. Terima kasih ke Business Advisory Committee kepada ke komiti hakaba ki member ki don nakalian jong ke Sarkar ban nakalian jong ke opposition kebakan tup ya ngakum o chairman jong committee nang ki member ki de deputy chief minister Pak Preston Tensong dari parliamentary affairs minister nang leader of opposition dari Dr. Mukul Sangma nang Pak Kong Amprin Lingdok MLA Pak Balajit Kupas Sendang MLA nang pat ki officials kalai kendu mentak sini hakabede bat ka session jong ka Senrai jong ka assembly hakabangi laisong baja perkap amban penbet ya ka kalender jong ka session kaban wan kaban long haka 10 September tiga adin baladap yesong ka larai ya ka kalender jong ka autumn session alja alpuwe kabangin sedang haka Shipho September Arajar Arpuwei pat bakan kut ha ke Khatnyo Terik September Arajar Arpuwei te hakini kisni ki don ki government business kiba kidai ha ka Shipho Terik ha ka Khatsau Terik bat ha ka Khatnyo Terik amun lais ni government business ki private members business pada ki don ha ka Khatlai Terik Khatsan Terik bat Khatnyo Terik lightly kabamut total kisni ki bani chong session ki no ndriyo amma bagi dang istri hak Saturday hak Sunday.